Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Sahil ch'oolejil choq' aawe at was wiitz'in, nink'e laak'ulb'al sa' jun chik reheb' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu. Laa'in Sara Lux ut yooqin chawochb'eeninkil chiru li jun k'amok a'in. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye jun wanjik li nakooxk'am xb'aanunkil li k'a' raj ru naraj. Li Qaawa' Dios nakooxb'oq, naxb'oq li junjunq reheb' li poyanam rik'in, naxb'oq rik'in li xnimal xrahom. Ut naq laa'o jo' poyanam naqachaq'b'e malaj naqasume li xrahom li Qaawa' Dios, li qab'oqb'al li naxk'e li Qaawa' Dios, naraj naxye naq yooko chixkanab'ankil qib' rub'el xwankilal jun li chaq'rab' li tento taqapaab', li tento taqoxloq'i chalen. Ab'anan moko ka'aj ta wi' a'an, tento naq taqara li Qaawa' Dios, nakooxk'am chixraab'al li Qaawa' Dios ut chixraab'aleb' ajwi' li juntesal. Wi nakawaj xyalb'al xsahil li xnimal xrahom li Qaawa' Dios chi jo'ka'in, aajel ru naq laa'at taak'ul li Qaawa' aawik'in, moko chi metz'ewanb'ilaqat ta, taayo'laaq b'an chaq sa' laach'ool sa' laawaam xb'aanunkil ut xraab'al. Ab'anan li na'leb' jun chik li naqab'aanu jo' poyanam a'an xtz'eqtaanankil. Maak'a' naxye, li Qaawa' Dios maajun li naxmetz'ewa chi chalk rik'in. Naq wi laa'o xqatz'eqtaana li Qaawa' Dios, tiik yooko chi xik sa' xb'ehil li kamk. Ut aran maak'a' tooruuq chi xb'aanunkil, maajun taaruuq chi xkolb'al rib' chiru chixjunil a'an. Ab'anan, li ink'a' nawaj a'an naq taqak'oxla naq li Qaawa' Dios naxkanab' qaraab'al. Ink'a'. Li yookin chixyeeb'al a'an naq li Qaawa' Dios nakooxb'oq chiqajunilo rik'in. A'an naraj qaraab'al chiqajunilo. Maajun raj naraj naq taasachq. Ab'anan, wi laa'o xoosachk, moko xmaak ta chik li Qaawa' Dios. Xmaak b'an naq xqaq'et li raatin, xmaak b'an naq ink'a' xqaj rab'inkil ut ink'a' xqaj xsumenkil li rahom li xyeechi'i qe chalen chiru chixjunil li qayu'am. Ak xqil jarub' sut naq li xrahom li Qaawa' Dios wank junelik maak'a' li xraqik. Aran sa' li hu Oseas li Qaawa' Dios kixye chirix li xtenamit, Q'axal tinra chi anchal inch'ool. Oseas 14:4. Li b'arwan nawaj naq taqataw ru chiru li hoonal a'in, a'an naq li Qaawa' Dios maajun li naxkanab' xraab'al. Li ani na'isink re li Qaawa' Dios malaj li ani natz'eqtaanank arin, a'an laa'oho jo' poyanam. Naq ink'a' naqaj xk'ulb'al li xrahom, yooko chi xtz'eqtaanankil. Ut naq maak'a'o rub'el li xrahom li Qaawa' Dios, wanko qajunes, jalan chik li nak'ehok li qaraab'al, ab'anan moko jo' ta chik li xrahom li Qaawa' Dios. Li Qaawa' Jesús kixye, Xb'aan naq a' ajwi' li Yuwa'b'ej narahok eere, a'an neke'xra laa'ex, xb'aan naq nikineera ut kaw nekepaab' naq rik'in li Yos elenaqin chaq. Juan 16, 27. Chi jo'ka'in yooqo raj rilb'aleb' naab'aleb' li versículo li neke'k'utuk chiqu jo' nimal lix rahom li Qaawa' Dios, jarub' sut nokoxb'oq li Qaawa' Dios, jarub' sut naxye jo' nimal nokoxra li Qaawa' Dios sa' li raatin. A'b'anan qak'ehaq reetal naq rajlal kutan yoo chixyeeb'al qe naq nokoxra sa' xk'eeb'al chaq qe li saq'e, sa' xk'eeb'al chaq qe li loq'laj hab', sa' xk'eeb'al qe li qatzekemq, sa' xk'iresinkileb' li ketomq, sa' xk'eeb'aleb' chi k'iik eb' li che', chixjunil li awimq. A'an nab'aanunk re, maajun tz'uqul k'asal raj tooruuq chi yo'yook wi raj tixxaqab' li iq' ut ink'a' raj chik tixb'eeni rib'. Maak'a'aq raj chik li iq' cho'q qe, sa' ajwi' li hoonal a'an tookamq. Jo'kan naq chan raj ru naq ink'a' taqara li jwal narahok qe? Chan raj ru naq taqatz'eqtaana lix rahom li naxyeechi'i qe yal chi maatan? Sa' xk'ulb'al lix rahom li Qaawa' Dios, yooko ajwi' xk'eeb'al sa' qab'een xraab'aleb' ajwi' li juntesal jo' naq naqara qib' laa'o. Jo'ka'in yooko chixk'eeb'al reetal naq li xrahom li Qaawa' Dios maajun wa na'oso'k. Kama' naq laa'o ink'a' nokooruhan chi xtz'apb'al li saq'e rik'in li quq', ink'a' nokooruhan xb'aanunkil naq tixkanab' raj lemtz'unk chiru li junjunq chi kutan. A'b'anan, li k'aru nokooruhan xb'aanunkil a'an xmuqb'al qib' chiru li xrepom li saq'e. Laa'at ut laa'in maak'a' nokooruhan chixb'aanunkil re xramb'al malaj xxaqab'ankil lix rahom li Qaawa' Dios. A'b'anan, li nokooruhan chixb'aanunkil, a'an xnajtob'resinkil qib' rik'in, xtz'eqtaanankil ut xkanab'ankil qib' qajunes. Li Qaawa' Dios naxyeechi'i qe li junelik yu'am. K'a'ut naq ink'a' raj ka'ajwi' tqatikib' xsumenkil lix rahom li Qaawa' Dios chiru li kutan a'in? B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in sa' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu. Nink'e laa b'oqb'al re naq tinaawochb'eeni sa' jun chik reheb' li qak'anjel.